Хаһыаты манныгар астаһан эмстилэр. Оп, дьэрэ, кинигэ. Ыл, ыл, ыл. Миэхэ маны, оччоҕо мин эйиэхэ маны биэриэм диэни истэн, оҕо сааспын санаатым. Куораттан Владислав Коротов кэлэн Роберт Софронов урукку хаһыаттарын араас мэтээллэргэ атастаһан үөрэр. Ээ, олох буолнай байдым бу. Медаль диэн бу, значок диэн бу уонна маннык сыаналаах бу значки Якутии диэн ыллым. Владислав спорду сырдатааччы, суруналыыс суруйааччы эрэ буолбакка, кини өссө коллекционер. Харчыттан саҕалаан муһуута олус элбэх. Хаччыны мунньабын араас омук дойду хаччыларын кумааҕы хаччыны сүүс биэһэнтэн тахха дойду инчаттан ордук буолуо уонна манньыаттары 205 тахса дойду гиэнин аччыгыйа сүүрбэччэ тыһыынча буолар. Кини дойдутугар кэлбитин туһунан коллекционердар истиһэн билэн көрсүһүүгэ анаан-минээн кэлбиттэр. Манан диэн эттэххэ, куораттан ааттаах киһи коллекцията да сэдэх көстүү. Кэпсээнэ да сэргэх буоллаҕа. Эбии буолаана футбол тематыгар эмиэ марка мунньабын. Почтовай. Штамп. Тохтор. Уонна буолаана бу Открытка ыллым бу Владиславтан. Уонна баланы бу буоналары ылаттаатым. Коллекциябын хаҥатан диэбит курдук. Владислав Коротов киһи сөҕүөҕүн 108 кинигэ ааптара. Бу көрсүһүүгэ хас да кинигэтин киин библиотека уонна үөрэҕирии түмэлигэр бэлэх уунан улаханнык үөртэ. Бүлүү уокуругун дьонун, биллэр дьонун төрдүн ууһун эмиэ бэйэтэ үрдээҕин интэриэһиргиир киһи. Мин буоллаҕына киниттэн бу эһэтин туһунан Местников олоҥхоһут туһунан кинигэни бэлэхтэтэммин үрдээҕин үөрэн-көтөн турабын. Куораттан кэлбит киһи хаһан баҕарар сонун, ол оннук сонун көрсүһүү Сунтаарга тэриллэн үөрүүбүт үксээтэ. Владислав бу күннэргэ кылааһынан көрсөн, аны аҕа уус ыһыаҕын тэрийэн эрэр. Тускулана Горохова-Кобельянова, Саха телевидениетэ, Сунтаар.